Ezulwini Umoya wami uyakudumisa, uyakudumisa, umakhulu simakade. Umoya wami, moya wami uyakudumisa, omukhulu, omukhulu simakade. Ake umshayele izandla. Give him a hand of praise. You may be seated. Mahlala phansi. Uma ngiguqa ngamadolo ngikhuleka iya. Uthani amen. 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 Uma ngiguqa ngamadolo ngikhuleka iya. Uma ngiguqa ngamadolo Amen. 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 Uyasulwa izinyembezi nokuphazamisithi ayibalwa ayibalwa yini eminyaka. Ayibalwa, ayibalwa eminyaka ayibalwa, ayibalwa eminyaka. Hallelujah. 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 We give him the glory. Simnikeza uzuko. We give him the praise. Simnikeza imphepho. We. exalt his name. Siphakamisa igama. We lift up the name Siphakamisa igama of Jesus. likaJesu. He said in his word, Uthe ezwini lakhe, if you lift me up, uma I ngingiphakamisa, will draw men ngizodonsa abantu unto me. beze kimi. Don't lift up the name of the church. Ungaphakamisi igama Don't lift up lesonto. your name. Ungaphakamisi igama But lift lakho. up his name. Kodwa phakamisa igama Let's lakhe. lift up his name. Masiphakamisa igama His lakhe. name is Jesus. Igama lakhe His uJesu. name is Jesus. Igama lakhe uJesu. Nisakhona? Are you still here? Ahlale phansi sigoduke. Let us all sit down before go home. Jesus Jesu is not just an ordinary man. ayiyona nje indoda ejwayelekile. He's not like Buddha. Akafani nenkosi uBuddha. He's not like Shembe. Akafani noShembe. He's not like Allah. Akafani noAllah. He's not like Mandela. Akafani noMandela. He's not like Mbeki. Akafani ngisho noMbeki. Oh, come on. I can't hear you. Izandla. I want to hear your amen tonight. Ngifuna ukunizwa nishawuta nithi amen namhlanje. There is one thing I like about Jesus. Khona into eyodwa engiyithandayo ngoJesu. Whoever Noma ubani believes in him okholwayo kuye has an everlasting life. unokuphila okuphakade. Has an everlasting life. Unokuphila okuphakade. Whosoever. Nanoma ubani. It doesn't matter about your status. Akukhathaliseki You can be poor. Ungabe You can umpofu, be rich. ungabe You ucebile, can be educated. ungabe You ufundile, can be non-educated. ungabe ufundile, But if you believe kodwa uma in uyakholwa him, kuye you have an unakho everlasting life. ukuphila okuphakade, Everlasting life. ukuphila okuphakade. All the kings, Zonke iy'nkosi okanye amakhosi, all the politicians, bonke osopolitiki their followers nabalandeli babo, died for them. Abalandeli babo babafela. But Jesus Kodwa uJesu is a different politician. usopolitiki He's a different king. yinkosi enomahluko. He died for his followers. Yesu wabafela He abalandeli, died for his followers. wafela abalandeli He bakhe, laid down his life wabuchitha ukuphila for the kwakhe sake of his followers. ngenxa yabalandeli bakhe. Number two, Okwesibili, once you believe in him, uma usukholwa kuye there is remission of sins. kukhona ukuxolelwa kwezono. Number three, Okwesithathu, once you are set free, uma usukhululiwe you become a new creation. uqalisa ube isidalwa esisha. Once you are born again, Uma usuzelwe kabusha he changes you. uyakushintsha, He changes your identity. ushintsha umlando wakho okanye ubuwena, He changes a prostitute ushintsha unondindwa Into a prophetess. uma amenza umprofetikazi, He changes a murderer ushintsha umbulali into an evangelist, ukuba abe ngumvangeli, into an apostle. ukuba abe ngumpostoli. Once he's in you, Uma esengaphakathi you are changed completely. uyashintsha ngempela. Number four, Kwesine, he died wafa and rose. wavuka. If you go to the tomb of Buddha, Uma uye ethuneni onobengcwabeni you likaBhuda, will find his bones. amathambo wakho If you uzawafumana. go to the tomb of King Shaka, Uma uya esithuneni likaShaka you will find his bones. uzawafumana If you amathambo. go to the tomb of Shembe, Uma uya ethuneni you likaShembe will find his bones. uzawufumana If you amathambo. go to the tomb of Allah, Uma uya ethuneni you will lika-Allah find his bones. uzawathola But amathambo. ladies and gentlemen, Kodwa banene let us go to Jerusalem. ake siye Let us go Jerusalema, to Jerusalem, ake siye where his Jerusalema grave is. apho ithuna lakhe His likhona, bones amathambo are akhe no more in the grave. akasekho He ethuneni. took them away. Wavuka He nawo, took them away. wavuka His nawo. tomb Idwaba is lakhe empty. It's written, kubhaliwe, He has risen. He has risen. Uvukile. Can we go? Singahamba. Can we go ahead or can we leave? Jesus UJesu is like an ATM machine unjengomshini lo wokutoboza where you withdraw your money. Lapho udonsa khona imali. It's written Saswitch. Kubhaliwe lo mbhalo othi Saswitch. It doesn't matter which bank do you bank with. Akukhathaliseki ukuthi ibhange lakho obhanga nalo liphi. Once you come to this ATM, Kodwa uma usufika kulo mshini, you can be a member of Standard Bank. Ungabe mhlawumbe ubhange eStandard Bank, You can be a member of Nedbank. Okanye eNedbank, You can be a member of ABSA. Okanye ilungu lika-Absa. But if you come to an ATM of FNB POP machine, Kodwa uma usiza kumshini ongubhobho wase-FNB, you've got a right unalo to ilungelo take out your card lokukhipha ikhadi lakho and insert it inside. Ulifake emshinini. Then you are able to withdraw. Ngakho uyakwazi But ukudonsa. you cannot withdraw Kodwa ngeke wadonsa without a secret code. Ngaphandle kwenombolo yakho yabuqala. Jesus UJesu is a Saswitch ATM. Ungumashini lokudonsa imali. Everybody is welcome. Bonke abantu You bavumelekile. can come to this ATM. Ungeza kulo mshini, But kodwa the money inside imali engaphakathi is only available ifumaneka to kuphela those kulabo who has abanele PIN secret code number. Abanenombolo eziyimfihlelo. It doesn't matter where do you come from. Akukhathaliseki uqhamukaphi. What is your PIN code? Inombolo yakho efihlakele ithini? This PIN code, Le nombolo efihlakele it's your salvation. Insindiso. You are able to withdraw Uyakhona ukudonsa as long you've got a PIN code. Lokho nje unayo le nombolo. The access to this machine, Ilungelo lokungena kulo mshini it's a card with a secret code. Yikhadi elinale nombolo efihlakeleyo. Do you have this secret code? Ungabe unayo yini le I nombolo? can see the card, the membership card of your denomination. Ngiyalazi ikhadi lebandla lakho. But where is your secret code? Kodwa inombolo eyimfihlelo iphi? Asifundiswe. Let's go to the word. Yayizolo. Continuing from yesterday. Asiqedanga. We didn't finish. Luke chapter 19. Incwadi kaLuka isahluko sika 19. Luke chapter 19. Siyabingelela kuzo zonke izinceku nezincekukazi. We greet all the servants of God. Men and women of God. Amadoda nabesifazane bakaNkuluNkulu. Every enemies of the devil. Zonke izitha zikamtyholi. In my heart, Enhlizweni yami, God has laid a special message. uNkulunkulu ubeka umyalezo okhethekile. But I will preach it when we are about to close the tent. Kodwa ke ngizokushumayela uma sekuzovala ithende. On the last week. Ngeviki lokugcina. Mayibonge Nkosi. Praise be the name of the Lord. Verse 1. Verse Verse lokuqala. Verse 1. Nophethele English. Even those with English version. Are you still carrying your babies? Ngaba nisabathwele abantwana? Are you still breastfeeding them? Nisabancelisa yini? Unfortunately, some of them delivered them already dead. Ngeshwa kabanye bababelethe sebefile. Be careful. Qaphela. If you read the book of Kings, Uma ufunda incwadi yamakhosi, there were two women kwakukhona abesifazana ababili in one room. Behlezi endlini eyodwa. Both have children, Bobabili benezingane. Baby boys. Ingane ezingabafana. They slept together Belele bobabili under the same roof. Phansi. Kophahlo lulodwa. But it happened Kodwa kwenzeka while they were sleeping. Besalele. The other one who was drunk Lo munye owayenxilile slept on top of her son. Wacindezela indodana yakhe. And the son suffocated and died. Indodana yakhe yafuthaniseleke yaze yafa. At midnight, Phakathi nobusuku she realized that her son was dead. Wabuka wabona ukuthi indodana yami isifile. She exchanged. Wayishintsha. She swiped them Wabashintshanisa. And gave and took the living one Wathatha lo philayo and the dead one to that. Wabeseyithatha lo file wambeka kuleyo yayo. They went to the king, Baye enkosini. King Solomon. Inkosi uSolomon. There was an argument here Kwaba khona ingxoxo because of okanye impikiswano. quarreling over babies. Impikiswano okanye ukuxabana ngenxa yalezi Let me ngane. talk to you. Ke ngikhulume nawe. Take care of your baby. Nakekela umntwana wakho. They were in the same room. There was no devil. Babesendlini eyodwa umtyholi wayengekho. But because of carelessness, Kodwa ngenxa yokunganaki she killed her own baby. Wabulala ngokwakhe ingane yakhe. How many believers Bangaphi abazalwane who gave birth to their babies, abazele ingane but they've killed them with their own hands? Kodwa bazibulele ngezandla zabo? And now they are envying other people's babies. Manje sebemonela abanye kwingane zabo. They are claiming babies who do not belong to them. Bafuna ingane zabanye abantu engeyizona ezabo. Be careful. Qaphela Who do you mingle with? Ukuthi uyihlanganisa nobani. Because they will kill your baby. Ngoba labantu ohlanganisa nabo bazobulala le ngane yakho. Be careful. Qaphela. Don't associate with any Tom, Dick, and Harry. Ndithi ungayihlanganisi nanoma ubani. Because you must protect your baby. Ngoba kudinga ukhusele usana lwakho. You must protect what God has invested in your life. Ndithi khusela okuThixo akubekile empilweni yakho. There are so many people Baninzi abantu who have given birth. Asebezela abantwana. It is easy Kulula to impregnate a woman ukukhuleliswa owesifazane and deliver that baby. Ube seyakhulelwa ebusona bese uzala lo It is mntwana. difficult Kodwa kunzima kakhulu to maintain the baby. Ukumaintaina umntwana nokuthi noba ukunakekela umntwana. There are so many women, many men who are pregnanting women, but they are the fathers of babies, but they are failing to maintain their babies. Maninzi amadoda akhuleliswa abesifazane bezala abesifazane kodwa bahluleka ukunakekela iy'ngane zabo. There are so many believers. It is easy to give birth to believers, to converts, but it's another thing to maintain, to feed those converts. Okunye ukuzala imphefumulo kodwa enye into ukuthi sebezelwe laba bantu kodwa manje ubanakekele. Listen to me. Laleleni. It is easy to give birth, Kulula ukuzala but to maintain a child is expensive. Kodwa ukunakekela ingane kuyakubiza. It costs. Kuyabiza. Salvation, Insindiso there are costs ngithi kukhona indleko. You must pay. Kufuneka udleke noba ubhadale. Cost of salvation. Leyo ke ubizo lwensindiso. There are premiums you must pay. Kukhona ama premiums okudinga uwabhadele. You can be born again, Ungabe usindisiwe but this policy can lapse at any time, failing to pay the premiums. Kodwa le policy yakho ingaphelela nanoma nini uma ungasakhoni ukubhadala ama premiums. Premium number one, I-premium yini ngesiZulu? I-premium yokuqala. Ukukhokha. Oh, inkokhelo yokuqala. Pray without ceasing. Iwukhuleka ungayeki. Pray without ceasing. Khuleka ungayeki. Nowadays, believers, Kulezi insuku abazalwane they are feasting bayadla instead of fasting. Endaweni yokuzila. They are feasting. Ngithi abadli sukani bo. They attend functions, parties. Baya kuwo onke amatheko nakubapati. But they've got no time of fasting. Kodwa banaso isikhathi sokuzila. Asiyeke ke, angikho lapho. Let's stop there. That's not my But text. take care of the baby. Kodwa ngithi nakekela lengane. A pregnant woman, Owesifazane oyithwele she must eat a good diet. kufuneka adle ukudla okuhloliwe She yeso. must exercise. Okwesibini kudinga athi ukuyivivinya. Eating a good diet. Udle kahle. You are eating the word of God. Udla izwi likaThixo. She must exercise. Okwesibini kudinga azivivinye. Praying. Ngokukhuleka. Meditating. Ngokuzindla. Seeking the face of God. Funa ubuso bukaThixo. Nisangiversta. Do you still understand me? Kwenze njani? Niyangiversta? Do you understand me? Ake singene nezwini. Let's go into the Sasa word. ngizoshumala intshumayelo enzima kabi. Tomorrow I'm preaching a very hard message. Akekho umuntu ozophuma la engekho guilty and liable for a certain sentence. Akekho umuntu nomdala okudala wakholwa. Akekho umuntu ozophuma la ethi I'm free. No one will go out of this place ethi mina ngikhululekile le ntshumayelo ibingabhekisanga kimi. uNkulunkulu wathi kimi, wherever you go, my son, preach this sermon. uNkulunkulu, oh, God said to me, noma kuphi la uya khona ndodana yami, ushumayele umyalezo. Sasa ngithi nje ngomso ngizoyithatha ngo-8 o'clock ngoba ithatha 1.5 hour, ngizobe ngishumayela ngingadlali. I will start preaching exactly from 8 o'clock because it's very long. Ngizoshumayela uSathane ayihenge. I will preach until the devil hands himself. Ayisuzele. Until the devil pities himself. Izinqa zikaSathane zizothi nqa, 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 nqa. Izinqa ntoni, loins? The bums and the buttocks. Oh, njengoba esoka umfundisi. Khona abamzwelayo uSathane mengikhuluma ngaye. There are people who pity the devil when I speak like this. Ngizoshumela uSathane ziklebhuke izinqa zakhe. I will rip his parts like that. Isekhona bazalwane. Kahle hle, in fact in the Bible we are more than conquerors. IBhayibheli lithi singaphezu kwabanqobi. Nisekhona? Are you still here? Jesus overcame the devil. uJesu wamnqoba uSathane. And he took the title into our hands. Wathatha ititle wayibeka ezandleni The zethu. boxer was Jesus. Iboxer yayinguJesu okanye umshayi manqindi wayenguJesu. After winning the title, Emveni koba seyithathile he took the intshinga, title into us. wathatha intshinga wayijula kuthi. That is why we are called, we are more than conquerors. Jesus was a conqueror, but we are more than conquerors. Yingakho kuthiwa thina singaphezu kwabanqobi, uJesu wayenqobi, ngakho-ke thina singaphezu kwamanqobi. In fact, Hawk Makepula, as a professional boxer, can tell you. Kahle kahle ke uMakhepula lo angakuxelela kahle kahle njengemshayi manqindi. When you are in the ring, uma useringini, you cannot knock down your enemy when you are at a far distance. Angeke ukwazi ukuyiginqa phansi opponent yakho uma ukude. You need to come closer Funeka usondele kuyo so that you can land uppercuts ukuze ukhiphe ukhuphula amangwevu and some jabs. Ukhuphula amangwevu. Come closer to the enemy. Sondela esitheni. Don't be at a distance. Ungabi kude. The more you come closer, ngoba usondela kuye, it is easier for you to learn some uppercuts. Kulula ukukhuphula amangwevu. Listen, mamela, we are not in a boxing ring with the devil. Asikho kwiringi noSathane. We are in the wrestling ring. Kodwa siseringini ye-wrestling. Do you know the wrestling? Niyayazi i-wrestling? Have you seen about Undertaker? Nibabonile o-Undertaker lapha? Obati, Obani? Have you seen them? Senibabonile. Bonke laba, bonke, oh, Big Show. All those guys are big shows. You know those people are wrestling. Niyabazi abantu ababambanayo, abarestlayo. If they want to destroy you, uma befuna ukukutshabalalisa, they kuphele will ngawe. look for a place Bafuna indawo where they will hold you. lapho baza kubamba khona. A delicate place. Indawo nje A ebucayi. sensitive place. Indawo ebucayi. Once they grab that thing, Uma bebamba kuleyo ndawo they pin you down. bakucindezelela phansi. They pin you down. Ngithi bakucindezela The phansi. referee will count Urefu uzoqala ebala up to three. uze kufike Once ku-3. they pin you down, Uma bese kwekushonise they are phansi sure of you won't move. Bayaqonda ukuthi angeke unyakaze. Our assignment, Ndithi our duty, ndithi umsebenzi it is wethu to pin the devil down. ucindelela usathana We must phansi. pin him down. Kufuneka simcindelele phansi. No. We must never box him. Asingahlayani naye Let us pin him down. kodwa asimcinzelele phansi. Ladies and gentlemen, Manene namanekazi, look at me. The mbhekeni Bible says, Bhayibheli the lithi seed of a woman imbewu yosifazane shall crush iyawumkhahlela noma iyomcinzelela the head of a serpent, icinzelele ikhanda lenyoka and the serpent nenyoka shall bruise iyawuqhomfa the heel. isithende. Let me tell you, Ithi ngikutshele, do you know the size of the devil? Niyayazi ukuthi usathana isize yakhe ithini? He is the size of your shoe heel. Ayi nkosi yami, ngithi isize yakhe isithende sesihlangu sakho Because the Bible says, ngoba iBhayibheli lithe he shall bruise uyawuqhomfa the heel. isithende. So his level Ngakho inqanaba is lakhe up to the heel. lifinyelela kuphela esithendeni. So his position Ngakho indawo is yakhe under. ingaphansi. His position. Indawo yakhe Can you show the devil's position tonight? ibukisa usathane indawo yakhe. Where is position? Iphi indawo yakhe? Devil, Sathane, your place, indawo yakho, your position. indawo yakho nansi. Can you pin him down tonight? Ungamcinzelela phansi. Can you pin him down? Ungamcinzelela phansi. It is over with the devil. Kuphelile ngosathane. It is over with the demons. Kuphelile amadimoni. They've got no share. They've Akwanasabelo. got no place. They've Akanandawo. got no authority Akanagunya over our lives, phezu kwempilo over your zethu, life. phezu kwempilo It yakho. is you Nguwe who can open ongavula a loophole indlela for the devil. yokuthi usathane engene. The devil has got no authority. Usathane akanagunya He's only knocking. kodwa kuphela uyangqongqoza. He's seeking Uyafuna a place indawo in your life. empilweni yakho. That's why Ephesians says, Ingakho incwadi don't yaseEfesu give ithi a place to the devil. ningamniki indawo usathana. And the Bible says, IBhayibheli lithi he's like a roaring lion. unjengengonyama. He's not a lion. Akayona ingonyama. Jesus Christ is the lion. uJesu Kristu ingonyama. Jesus Christ is the lion. uJesu Kristu But he's ingonyama. like a roaring Ingakho ebhodla lion, ingonyama seeking whom he can devour. unjengengonyama ebhodla efuna enibani engamqwenga. Not to chew you, Hayi ukuthi akuhlafune, he will swallow you. uzokugwinya. It means if he can swallow you, Kusho ukuthi uma engakugwinya, we can force him to spew out. yes, singakwazi ukuthi simnyanzele ukuthi akutshokoze akugabhe. Hayi, asihambeni sekaZakewu namhlanje ebusuku. Let's go to Zacchaeus' house tonight. Zinhle icathulo zakho mntana. Your shoes are beautiful, brother. Ake nimshayele izandla. Give her a hand clap. I want us to be very short tonight. Funa ke sibe bafisha namhlanje. Let's open the book of Luke chapter 19. Siye ngqo kule ncwadi ke kaLuka 19. Read it. Verse 1. Wangena eJericho wadabula khona. Bheka kwakukhona indoda igama layo linguZakewu. I want us to underline. Ngifuna futhi siqaphele He entered Jericho and passed through. Underline the word pass through. Wangena eJericho edabula. And I want you to underline the word Jericho. Ngifuna ukwelele leli gama elithi Jericho. Tonight, I want us to view this word in a different angle. Namhlanje kusihlwa ngifuna sibuke leli gama kolunye uhlangothi. Jericho. Jericho. Last night I said Jericho. That man who moved from Jerusalem to Jericho. Le ndoda eyehla isuka eJerusalem yeJeriko. He moved from the presence of God to Jericho. Yaya endaweni yobukhona bukaThixo yaya eJeriko. On his way, he met the thieves, the robbers. Esesendleleni wadibana nezigcwelegcwele. Samson uSamson to go down to Timnah. Kwadinga ukuthi ehle Moving eTimna. from Jerusalem to Timnah. Esuka eJerusalem eTimna. From the presence of God to the place where the devil dwells. Ebukhoneni esuka ebukhoneni bukaThixo eya endaweni noba esigodlweni sikaSathana. Going down is a sign of falling. Ukwehla uphawu lokuwa. Going down is a sign of falling or backsliding. Ukwehla uphawu lokuwa noba lokuhlehla. I want you to be very careful. Ngifuna ukuqaphelisise. He moved from Jerusalem Wasuka eJerusalem to Jericho. eJericho. What surprises me, Okungimangalisayo, there are priests in Jericho. Kukhona abapriest eJericho. Ah. In the place of corruption. Endaweni yamanyala. Because Jericho means destruction. Ngoba iJericho isho ukuthi indawo yencithakalo. Destruction. Incithakalo. Jesus, uJesu, he entered Jericho, wangena eJericho, but he was not permanent. Kodwa wayengahlezi. He was passing through. Kodwa wayedlule edabula. John chapter 4, Encwadini kaJohane 4 verse 4 4. Verse 4. Verse lika 4. It says lithi he had to pass through Samaria. Kwakudinga edabule eSamaria. Let's go deep now. Ake sisone phansi manje. Jesus. uJesu. There is something significant about Jericho. Kukhona okubalekile ngeJericho. Look at me now. Ngibhekeni manje. Before Jesus came to Jericho, phambi kobe efike eJericho in uJesu, the Old Testament, eTestamenteni elidala, the children of Israel under the leadership of Joshua, abantwana bakaIsrayeli besaholwa nguJoshua, they had to circle, surround, go around the city of Jericho because there were walls. Kwakudinga bezungeze noma bejikeleze iindonga zeJeriko ngoba zazineendonga ezinde. While they were surrounding, besazungeza, circling, bezungeza, they were praising and worshiping God. Babedumisa bebabaza uThixo. When we in Jericho, ephakathi eJeriko, they circled, bazungeza, surrounding the walls bezungeza iingange through praise ngomkhuleko and worship. Okay, ngendumiso nangokubabaza. When worship went up to heaven, ithi indumiso uma ikhuphukele ezulwini, there was the presence of God. Kwaba khona ubukhona bukaThixo. And God came down. UThixo wayehla. The walls of Jericho. Iindonga zeJeriko. The theologians, Osotheology laba abafunda they iBhayibheli, say the thickness of those walls, bathi ukutyeba kwalezi ndonga, it was a size of a road where two cars can bypass each other. Ithi yayilingana nokulinga yayingumlinganiso weemoto ezimbini lapho zazingakwazi ukuthi zidlulane. These walls were so huge. Lezi ndonga zazinkulu kakhulu. It was not easy to collapse them. Kwakungekho lula ukuzibhidliza. But when the children of Israel praised and worshiped God, kodwa abantwana bakaIsrayeli bathi uma bedumisa uThixo, the walls of Jericho collapsed. Iindonga zeJeriko zabhidlika. They bowed down zaguqa under the presence of God. Ebukhoneni bukaThixo. It was victory for the children of Israel. Kwakuyinqobo lwabantwana bakaThixo But it was bakaIsrayeli. Destruction to the people of Jericho. Kodwa kwakuyincithakalo ebantwini baseJeriko. So there was destruction. Ngakho kwakukhona incithakalo. But now kodwa manje we hear stories sizwa that isibali Jesus elithi uJesu passed wadlula through Jericho. kade What eJeriko. does it mean? Kusho ukuthini? He couldn't pass before. Wayengakwazi ukudlula There were walls. ngoba kwakukhona indonga. The passing through of Jesus ukudlula kukaJesu means kusho ukuthi the preaching of the good news. ukushunyayelwa The kwendaba preaching of the elungile. good news. Ukushunyayelwa kwendaba Hey, elungile, yeah. hey, Hey. He passed through Jericho. Wadlula eJeriko. When you see this tent, uma ubona leli it tende, is Jesus Christ nguJesu Kristu passing through Midlands. uyadabula It is eMidlands. Jesus Christ uJesu Kristu passing through Midlands. udabula To eMidlands. do what? Ukwenzani? To bring the good news. Ukuzisa indaba To bring elungile. the good news. Ukuzisa indaba If elungile. you watch TV, Uma ubukela umabonakude, if you watch the news, ubuka indaba, bad news. Indaba ezimbi. Everything is bad. Yonke into imbi. Everything is hopeless. Yonke into ayinathemba. If you read the newspapers, Uma ubuka amaphepha, bad news. Indaba ezimbi. Everything is bitter. Yonke into But if iyababa. you come to such place, Kodwa uma uze endaweni there are enje, good news, kukhona indaba the good ezilungile. tidings. Induku indaba The ezilungile. Spirit of the Lord Imoya is kaThixo upon me. phezu The kwami. Spirit of the Lord Umoya wenkosi is upon me phezu kwami. to preach Ukushumayela the gospel, ivangeli. the good news. Indaba Why ezimnandi. good news? Kanjani ngendaba They ezimnandi? bring courage. Zizisa ithemba. They bring love. Zizisa uthando. They bring hope. Zizisa ithemba. They've got eternal future. Zinekusasa They've elingunaphakade. got a sweet message. Zinomyalezo mnandi. They've got a reviving message. Zinomyalezo wemvuselelo. Even though Noba you are so wicked. ubusombi Isaiah kangakanani. 1 verse 18. Incwadi kaIsaya verse Come, let 18. us reason. Uthi izani Come, let sibonisane. us reason. Izani sibonisane. Let us reason. Izani sibonisane. Together. Sonke. Though your sins Noma izono may be zakho scarlet, zinjengengubo but they shall be white, kodwa zizoba white as mhlophe the snow. engekho. Nobody can do that. Akekho umuntu No ongawenza lokho. professor can do that. Akukho professor No ongawenza. university can do that. Akukho varsity Except engakwenza the lokho. man, Ngaphandle kwendoda. Christ Jesus. uKristu Yesu. Jesus. Kristu Yesu. Jesus. Kristu Yesu. Jesus Kristu saves. Yesu uthi Jesus saves. uYesu uthi He saves. oh uYesu He uyasindisa delivers. uyakhulula He sets people free. ukhulula abantu bakhululeke. Come on, shout hallelujah. Ake nimemeze nithi haleluya. Come on, shout hallelujah. Ake nimemeze nithi haleluya. My title tonight, Inhloko inhloko ndaba yanamhlanje position yourself zibeke endaweni for a miracle. Okanye zilungiselele ummangaliso. Position yourself. Zilungiselele. You know, there's so much confusion Uyazi kukhona udideko in okuningi the body of Christ. Ebandleni likaKristu. Many people Abantu have abaninzi been dispositioned. Sebesukile ezindaweni zabo. Many people, Abantu abaningi they are envying some people's gifts. They don't want to seek their own gifts from Jesus. Bahalela iziphiwo zabanye abantu abafuna ukufuna ezabo kuYesu. They want to be their imitators. God has got no copycats. Bafuna ukuba ngabakopeli uNkulunkulu akafuna abantu abakopelayo. Position yourself for a miracle. Zibeke endaweni yokulungela ummangaliso wakho. I'm aware we are on the road. We are already on the street of disappointment. Ngiyazi ukuthi ususendleleni usuphakathi esitaladeni sokudideka. But if you can position yourself tonight, Kodwa uma ungazilungisa God namhlanje will change that street to be a street of appointment. uThixo uzolishintsha uzoshintsha leso sitalado sibe yisitalado secebo lakho okanye The Bible sedinga says- lakhe. IBhayibheli lithi When Jesus entered Jericho, uma uJesu engena eJeriko he passed through Jericho. Wangena wadabula He eJeriko. was not invited by any man. Wayengamenywanga ngumuntu. He was not invited by any church. Wayengamenywanga nalinye isonto. Same as this tent. Njengalo leli We have tende never been invited by any church. asimenywanga But nalibandla. we are passing through. Kodwa We siyadabula. are passing through Soweto. Make sure Qiniseka you use this opportunity uyalisebenzisa when ithuba. Jesus is passing through. Lapho uJesu edabula Tonight, sihlwa he's passing through your life. udabule empilweni yakho. Tonight, he's passing through your marriage. Udabule emshadweni wakho. Position Zilungise yourself zilungisele for a miracle. Ummangaliso. The Bible says iBhayibheli lithi when he entered Jericho uma engena eJeriko and passed through Jericho, edlula khona there was a man, kwakukhona indoda Zacchaeus, gama layo uZakhewu his name. Ligama lakhelo Zacchaeus, he uZakhewu was a chief tax collector. Wayengumthelisi omkhulu. He was hated by the Jews. Wayezondwa abaJuda. Why? Kwakutheni? Because he was collecting tax from the Jews and take it to the Roman government. Ngoba wayeqokelela ihafu kumaJuda awuyisembusweni wamaRoma. They hated him for that. Bamzondela leso sizathu. He was taking tax from them Wayethatha. I-tax okanye irhafu. He was a puppet of the Roman government. Wayengunopopi warhulumente wamaRoma. He was abusing his people. Wayedlala ngabantu bakhe okanye He ngabantu was bakubo. manipulating his people. Wayedlala ngabantu bakubo. He was gaining riches and wealth at the expense of the Jewish people. Wayethola ingcebo nemali ngokuhlupheka kwabantwana bakubo. There are people who wants to get blessed, who wants to get rich at the expense of other people. Kukhona abantu abafuna ukuceba, abafuna ukubusiseka ngokuhlupheka kwabanye. Zacchaeus, uZakhewu. I want to be short tonight. Bengifuna ukuba mfushane namhlanje. He sought in his heart that he want to see who Jesus was. Wayefuna enhliziyweni yakhe ukubona ukuthi uJesu kahle hle ubani. Number one, he was short in stature. Okokuqala wayemfushane ngesithombe. That was his birth problem. Yayinkinga yakhe kwasekuzalweni leyo. He couldn't change it. Wayengakwazi ukuyishintsha. Number two, he was short in stature. Okwesibini wayemfushane. His birth problem, Inkinga yakhe yasekuzalweni. the problem you're experiencing, it was not caused by you, but it was through the generation curse of your parents. Inkinga ohlangabezana nayo manje ayonkinga esuka okanye eqhamuka ku, kodwa isuka ozalweni lwakho. Listen, listen. There are people who are in problems, not because they've committed sins. It is the sins of their fathers. Kukhona abantu abasezinkingeni, hayi ukuthi bona benza isono, kodwa zizona ezenziwa ngabokhokho bakhe. You should be very careful how do you behave your life, because God may never punish you at this age, but he will pass on the punishment to your generation, to your coming generation, to your children. Waqaphela ukuthi uyiphatha kanjani manje, ngoba uma uyona manje uNkulunkulu uzoshaya hayi wena, kodwa uzoshaya isizukulwanana sakho nesesibili nesesithathu. Can I go deep tonight? Ngingake ngijule Can I namhlanje? go deep tonight? Ngingajula namhlanje. Zacchaeus had a problem. Zacchaeus had a problem. UZakhewu wayenenkinga. He inherited from the mother's womb. Waba nalokho okanye wakuthatha lokho esesesiswini sikanina. There are problems. There are people tonight Kukhona abantu who've namhlanje got problems. abanenkinga. They never caused those problems themselves. Abazange bazidale ngokwabo lezinkinga, But it was through the disobedience of their parents. kodwa kwaba ngenxa yokungalaleli kwabazali. Izinto zenza manje. The things that you do now, Some of them ezinye zazo won't catch up with you, angeke zikufice but they will manje, catch up your children. kodwa zizofumana abantwana bakho. Children of children. Abantwana babantwana bakho. Sometimes Ngamanye amaxesha you can serve God ungamkhonza and uThixo, worship God unqule uThixo, and live the unholy life. Uphila impilo embi nempilo emdaka. Those consequences, Iziphumo they won't come on you, angeke zize kuwe, but on your children. kodwa zizofika abantwana bakho. Let me prove. Yithi ke ngikusho lokho. David uDavide committed adultery. wenza ukrexezo. I think, can I go deep? Ngake ngijule. Kulula ukuthi umshumayeli ashumayele kanti uyafeba. It's easy for a preacher to preach while he is a harlot. Using his gift Esebenzisa isiphiwo. because the church people are blind. Ngenxa yokuthi ibandla abantwana bakaThixo bazimpumputhe. They're easily entangled. Bathandeleka kalula. They are just blessed by the gift, not by the character and the lifestyle of that preacher. Babusiswa kuphela sisiphiwo, hayi isimilo nekuziphatha kwalomshumayeli. Because a gift can take you into the top part of the mountain where your character cannot take you to. Ngoba isiphiwo siyakwazi ukukukhuphula sikubeke phezulu entabeni lapho isimilo singeke sibuyise khona. Jesus. Can I go deep? Can I go deep? That is why Ingakho nowadays preachers, thina abashumayeli balezi they are insuku so all eloquent. bangikhuluma kamnandi. They speak nice. Bakhuluma They kamnandi. preach big words. Bakhuluma amazwi But when it amakhulu, comes to demonstration, kodwa kwinkambo no fruits. Akukho iy'thelo. Jesus. Jesu. Thank you. David, angisho lento. uDavide, let me say this. After committing adultery, Emveni koba efebile, he continued to give birth. Waqhubeka wazala. No, you miss it. He Anikutholanga lokhu. He continued to give birth. Waqhubeka wezala. It is easy Kulula for preachers ukuthi abashumayeli while committing sin, labathi sebefebile they still give birth to souls. Baqhubeke kusindiswa abantu But the babeshumayela. souls that they will give birth, they will be worse when it comes to the lifestyle. Kodwa bona laba le miphefumulo abayizaleyo izodlulela kwinkambo. Because preaching is the transference of spirits. Ngoba ukushumayela lokhu kuwukudlulisa umoya. As you are listening to me, what I am, it is imparted upon your life. It is transferred to your life. As I hate the devil, you shall have the same spirit of hating the devil. As I love God, you shall have the same spirit. If I love adultery, you shall be adulterous more than me. Ngisashumayele nilalele mna umoya kimi udlulela kuni uba mina ngizonda usathana nani nizomzonda kodwa mina uma ngifeba nani nizofeba. David gave birth to children. uDavide waqhubeka ezala abantwana. They became worse than him. Badlulela esimilweni kuye. If a pastor is a divorcee, uba umfundisi udivosile, he will give birth. His church will see, his church members, all of them, they will have the same string of divorcing their spouses, like father, like children, like father, like sons. Umfundisi amahamente wakhe lo divosile uzoqhubeka zala abantu abadivosayo kufane nobaba afane nengane. Ngizoyishumayela kusasa le ntshumayelo ngiyeke. I will preach this message tomorrow. Let me leave it for now. Because abafundisi eGoli bayadivorce. Ngoba the preachers of Joburg or the pastors of Joburg, they are divorcees. It is a fashion. Sekufana nje They are nemfashini. changing wives like coats. Bashintsha amakhosikazi njengema. Shut up! Ngithi thula. Shut up! Thula. Shut up! Thula. Shut up! Thula. Shut up! Thula. Can I preach the truth? Ngashumayela iqiniso. Can I preach the truth? Ngashumayela iqiniso. Can I preach the truth? Ngashumayela iqiniso. Like father, like son. Njengomaba indodana izoba If njalo. your pastor is holy, Uba umfundisi ungcwele, his church will be holy. Ibandla lizoba ngcwele. But if the pastor Uba umfundisi is compromising, uyenzelelela, Because nowadays, ngoba kulezi insuku we don't want to discipline people. Abafuni kululeka abantu okanye abafuni kulungisa abantu. Because they cough a lot of money into the finances of the church. Ngoba banikela kakhulu ebandleni. Anginandaba ukuthi upledge ngo-20,000 ngo-10,000 uma uphila impilo engamplease uNkulunkulu isono isono finish and klaar. I don't care if you pledge by big sums of money, but if you are committing sin, sin is a sin that's finished and Because gone. nowadays, preachers, pastors, leaders, they judge you according to your status. If you are living an unclean life, but you are earning a lot of money, though you commit sins, they shall shut up and accept your money, not knowing they are killing you. They are Ngoba befundisi banamhlanje lokho nje ukhupha imali bayathula noba uyona noba ungumuntu owenza izono bayathula kanti ngokwenza lokho balimaza wena. When they do home visits, they do home visits on the suburbs, on the subsidy houses. They don't go to Mjondolo. They don't go to slums. But to the luxurious places. Why? Why? Ngoba uba behambela amahamente bayakuphela kula ahlala koSandton nakoConstantia kodwa bayi kulaba se-Alexandra emkhukhweni kutheni? Don't worry. Don't worry. Ningakhathazeki. All you have to do, your miracle is on the way. Ummangaliso wakho Position uyeza. yourself. Zilungise. Position Zilungise. yourself. Zilungise. Your cry Ukhala. Your cry Ukhala kwakho. was rich. Sifikile The ears of God. ezindlebeni zikaThixo. Your cry, Ukukhala kwakho, your suffering, ukuhlupheka your kwakho, suffering ukuhlupheka kwakho have reached fikile God. kuNkulunkulu. Now, Manje He has seen. He has seen ubonile your cry, your suffering. ukuhlupheka kwakho. I have come down. Sengehlile. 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 I'm no longer in heaven. Angisekho ezulwini. I have come down Kodwa sengihamba hamba to my phansi people. kuze Cry ebantwini. no more. Ungasakhala. No more. Ungasakhala. Lindela Miracle. ummangaliso. Position yourself. Zilungiselele. Miracle is there. Ummangaliso ukhona. Look for a right place. Kodwa wena ufuna indawo eyiyona yona. Zacchaeus, uZakhewu he looked for a right place. Wafuna indawo elungile. He found a tree. Wafumana isihlahla. Let me prophesy. Yithi ke ngiprofethe. God uNkulunkulu is not going to use angeke asebenzise prominent people. Abantu abaphezulu osaziwayo. God, uNkulunkulu, let me prophesy. Yithi ngiprofethe. God, uNkulunkulu He will never use angeke ayisebenzise people of fame, abantu bodumo, celebrities. Abantu bodumo. No. Ah, He's looking ufuna for the non-entities, aba bantu abangathi abayilutho, the zeros, abantu abangozero abangeyilutho, whom He will change into heroes. Eh my God, abashintsha yena babe ngamaqhawe. The nobodies, abantu lutho whom He will change to somebodies. Azobenza babe utho. He's looking Uyafuna people who are after God's own heart. Ufuna abantu abafuna inhliziyo kaThixo. He will not use highly educated people. Akasebenzisi nje abantu ngenxa yokuthi bafundile. He picked me up. Wakhuphula mina. There are pastors kukhona who have abafundisi studied theology more than me. Abafundile izibhalo ngaphezu kwami. Never studied theology. Mina azange ngifunde theology. But I'm after God's own heart. Kodwa ngisemva kwenhliziyo kaThixo. People, when they stand before the people, abantu mabema phambi kwabantu, bazoletha inhliziyo kaNkulunkulu njengoba injalo. They shall bring the heart of God as it is. Hayi okwabo. Not theirs. Bazoletha inhliziyo. But they shall bring the heart. Ithini inhliziyo kaNkulunkulu? What does the heart of God say? One day God said to me, uNkulunkulu ngelinye ilanga wathi kum, I'm disappointed ngidanile by my great servants. Ngenceku zami ezinkulu. Instead of exalting me, they've exalted themselves. Endaweni yokungiphakamisa kodwa bayiphakamise bona. They have established their own kingdom, their own empires. Their churches have become their empires instead of extending the kingdom of God. Zivusele imibuswana yabo, amabandla wabo bawaphendule yaba yimibuso yabo. Let me say this thing. Yithi ngikusho lokhu. It's very deep. Kujulile. If you are truly walking in God, married to God, very few people will love you. Uma uhamba kuNkulunkulu ushade naye, bambalwa abazokuthanda. Angizwa nina. You are not getting me. People, preachers, they want to be famous, they want to be loved by people at the expense of the God's truth. Abefundisi kulezi insuku bafuna ukuthandwa ngabantu kodwa belibala iqiniso likaThixo. Fundani kimi manje. Learn from me now. Athi nginitshele, experience is the best teacher. Ngithi ke ngikutshele ngithi kwamava ngumfundisi omkhulu You can loyo. have high education qualifications Ungafunda kakhulu without experience. Kodwa ungabi namava. Listen to me. Ngilalele. Listen to me. Ngilalele. Most of the people, abantu abaninzi, they don't want to speak the truth. They want to compromise in order to be lovable and attract crowds. And yet those crowds, they are not taking them to heaven. They are going to hell. Abafuni kushumayela iqiniso abantu abaninzi bafuna ukudonsa izixuku nanoma kunjalo lezi zixuku aziye ezulwini. Look at me. Any man of God who's truly and faithful to God. And listen, especially those people who are connecting the service of deliverance, they are not loved. Because the devil makes sure ukuthi abantu abenza i-deliverance abayingceku zikaThixo bazondwe ngabantu nabazalwane. Laba bantu labo uNkulunkulu abasebenzisa kakhulu kulokuphulukisa abantu abathandwa ngoba uSathane wenza ukuthi these people to be hated by even Christians. Mama, mamela. Listen. Yabo njengoba ngishumayela la. See, as I'm preaching here, uSathane uthi make sure ukuthi umfundisi odedele yonke into esontweni, ovumele yonke into kwenziwa amanyala, uba nemali eningi. The devil will make a point that he is going to cause the preacher that is compromising to have a lot of money. Ungene a lot of tithes. Iy'shumi zizongena ngobuninzi bazo. Why the devil does not stop the people from tithing? It's because he knows this pastor is harmless. Yini uSathane angakwazi ukubavimba abantu? Ngoba uyazi uSathane ukuthi lo mfundisi akayona ingozi. Ngibhekeni, yekani abantwana, bukani mina. Look at me. And every man of God who's got the real and the genuine message, they always struggle. Amadoda kaThixo onke ashumayela ivangeli eleqiniso balokho behlupheka. Either a man or a woman of God, if they've got the genuine message, noba ngowesifazane noba indoda kaThixo, uma beshumayela ivangeli elililo, they struggle. Bayahlupheka. Izinto zabo ziba nzima. Their things don't come easy. And abazalwane abambulela ukusupporta labo bantu. And the Christians, they just don't see a need to support these people. Like njengobona sisela thina. As you see us here, There are pastors who are rich, kukhona abefundisi but they will abacebile, never come here. kodwa ngeke beze la. Because what is coming here, out of here, Ngoba into ekhushwa la so dangerous. Okanye ekhiqizwa la iyingozi kakhulu In the kubo kingdom of darkness. Umbuso obumnyama. Athi kukhuluma into ejulile manje. We speak a mystery now. Did you know there are ministries Ubusazi ukuthi khona ama-ministry using the name of Jesus? Asebenzisa igama likaYesu? Pentecostal and charismatic. Lakamoya nalawo eziphiwo. But the man who's sitting behind the steering Kodwa umuntu oshayelayo is no longer God. Yena akusenguye uNkulunkulu. It is the devil. USathana. How? Kanjani? Athi ngitshela imfihlo. Let me tell you a secret. Ngitshela imfihlo. Let me tell you a secret. Kunabantu abanikela kanti bathunywa esihogweni bezokunikela kwiministry, kanti imali leza kwiministry kulo mfundisi izothenga iministry, ithenge ibe sesihogweni, engazi umfundisi ngokuthanda imali angayithandazele imali, kanti seke yaSatan. Kwenzeka kimi eMthatha kanti nginamehlo. Listen, there are people that have been sent straight from hell to give a lot of money to the church just to dilute this church, just because the pastor cannot be able to detect. It's very deep what I'm going to say. Lokho engizakusho kujulile. Inkinga yabafundisi bathanda imali bangakwazi nokudiscern ukuthi ivele ezandleni enjani le mali. The problem of the pastors, they love so money to an extent that they are unable to discern that which kind of money is this. Abanye kutayida ama-drug dealers balethe o-100 000. To some pastors, sorry, to some pastors, the tithers are only drug dealers. Bamba, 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 ubaba uBhengu. Pastor Bengu. I love this man. Ngiyayithanda le ndoda. I'm not a member of assembly. Angilona ilunga lase-Assemblies. 1975 or 76, Ngomnyaka ka-76 or 75, somebody from Transkei, othize wayesuka eTranskei, he gave a check of 25,000. Wanikela ngeshekhi lika-25 That 000. time 1000 rand was like 100,000 that time. Ngaleso sikhathi u-1000 wayimali enkulukazi ngaleso So sikhathi. this man gave this check, Le ndoda yanikela ngale shekhi. and the man of God Indoda ka started sensing, he started sensing. This money is from the hands of the devil. Le mali isuka ngqo ezandleni zikamtyholi. Then the man of God said, Ndoda kaThixo yathi, I honor this of this check. He must take it. I don't want this money. Wathi umnikazi waleli shek akabuye naye emva, ngiyifuni. Athi nginihlebele. Let me say this to you. Kuyenzeka kufika umuntu. Azonikela kanti uyi-agent of darkness, uzothenga iministry. Once yathenga iministry, uzobona ingabusabi nawo ama-attacks are strong na-heavy, ngoba manje the man behind the steering wheel is the devil. It is the devil. It is possible for somebody to come and give a large sum of money, but that amount is there to buy the ministry. But when the ministry has been bought, it will never have many attacks because the man behind the steering wheel nguSatan uqobo lwakhe. Listen, listen, ngiyanibhora. Ngiyanibhora. Am I boring you? Niyahlupha, nifuna ukuvutha, nivutha ningenazo iy'mpande. You just want to burn without the roots. Nifuna ukuba hot in the Lord without roots. Nifuna ukuvutha enkosini kodwa impande You zingekho. must be rooted in Christ. Kufuneka impande zenu zishone kuKristu. Listen to me. Ngilalele. Do you know right now Uyazi ukuthi khona manje here in Soweto, la eSoweto, in KwaZulu Natal, KwaZulu Natal, all over the country, izwe lonke, khona abafundisi there are pastors in charge of Pentecostal churches, phakathi emabandleni kamoya, spirit filled churches. amabandla la agcwaliswe The umoya. anointing which is operating there, Umoya obulawula lapho uyawazi. it's not the anointing of God. Awulona ugcobo likaThixo. Imithi yenyanga, substitution, because balahlekelwe ugcobo, basebebothi kuzoba ihlazo, bayofuna amandla ukuze bepretend as if basenogcobo, kanti basebenza ngemithi yamadimoni. They are using the spells from the sangomas because they have lost the anointing long time, but now they're interacting with the demons. Unenyanga ela eMozambique. There is another sangoma in Mozambique. Inyanga. The sangoma. Inyanga, witch doctor. The witch doctor. Inikeza iy'nceku zala. He's supplying the servants here or the pastors here. Khuluma imfihlo namhlanje. Let me speak the secrets tonight. That is why abanye, they will never invite us to their churches, because the anointing, the spirit in us will discern and destroy all their evil, unclean spirits. Yingakho bengeke basibize emabandleni wabo nakuma conferences wabo, ngoba bayazi uma sekufike thina umbuso obumnyama siyawubhidliza. You shall receive this power. Nizawafumana la The mandla. Power upon me Amandla shall phezu be kwami transferred azobiselwa phezu kwakho. not tomorrow. Hayi kusasa. Tonight. Namhlanje. Tonight. Namhlanje. Tonight. Namhlanje. Tonight. Namhlanje. You shall carry this fire. Uzawuthola la You mandla. shall carry this fire. Uzawuthwala la You shall mandla. carry this fire. Uzawuthwala lo You mlilo. are going to destroy. We will destroy the Uzotshabalalisa kingdom of darkness. umbuso obumnyama. I preach all the devil destroyers. Ngiyababikelela bonke Preach all the abadestroyi devil bakaSathane. destroyers. In the name of Jesus. Egameni likaYesu. Hello, devil destroyers. Molweni bachithi bakaSathana. Hello, devil destroyers. Molweni batshabalalisi bakaSathana. Nina You nizoba zipoki. You will be fire. Yabona isipoki. Do you know a ghost? Ungavala umnyango. You can close the Usithola door, sesingaphakathi. but you find it inside. Angeke banivalele. You will enter while the They will doors are never closed. stop you. Angeke banivimbe. They will never stop you. Angeke banivimbe. Because the Holy Ghost Ngoba uMoya will be Ingcwele in you. uphezu They kwakho. can close the door, Bazoyivala iminyango, but they will see you inside. kodwa bazonibona ngaphakathi. Peace be with you. Nibe Peace be with you. sekuthi uxolo mahlale phakathi kwenu. Jesus, uJesu he entered. wangena Doors were closed. lapho iminyango ivaliwe. Said to his disciples, and said to his disciples, Wathi kubafundi bakhe, "Peace be with you." Ukuthula. Ngibingelela izipoki zikaNkulunkulu. I'm greeting the host. Ngibingelela izipoki zikaNkulunkulu. I'm greeting the ghost of God. Ngibingelela izipoki zikaNkulunkulu. I'm greeting the ghost of God. Ake nime ngeenyawo. Stand to your feet. Niphakamise izandla. Lift up your hands. Hallelujah. And say hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah. Hit hallelujah. Shayeleni izandla. Clap your hands. Shayani izandla. Clap your hands. Hlalani phansi. Sit down. We cannot be overtaken by devil worshippers. Angeke sidlulwe ngabakhonzi bakaSathane. Uma bekwazi ukuphuma emzimbeni, If they can come out of their bodies, bephuma endlini, come out of the houses, beye kweminye imizi. go to the other Nathi houses. siyaphuma emzimbeni. So are we can we go out of the Nathi bodies. siyaphuma We emzimbeni. are able to come out of the bodies. Siyakwazi sithi seSoweto. We do know how. Sibe se-United Kingdom. When we are here in Soweto, and yet we are in the United Kingdom, by the Spirit, by the Spirit, Ngomoya. by the Spirit. Uthi uPaul, Paul says, ngiyamazi umuntu I know a man esemzimbeni when he's in the body noma ephumile emzimbeni. and also when he's Uthi out of the ngangaba body. kwelesithathu izulu. He says, even in the third heaven, Abakulona I've been there. bashiya umzimba. I left the body. Hey, my God, my God. Abezwa laba bantu. They don't understand. Let me say a secret. Ake ngisho imfihlelo. uNkulunkulu uthi kimi, God saying to me, NJ, NJ, if you want to be used by me, uma ufuna ukusetshenziswa you mina, must reach a level ekufinyelele ebangeni. where you will come out of this shell. My God, lapho uzophuma kuleli dokodo, Be hidden in God. ube soyofihlwa kuThixo. Fana abantu ethi bayakubuka kanti babukwa Igobolondo ishell. Wena ufihlwe lapha nabathakathi bethu bayeza bafice ishell. Wena uqobo lwakho ufihliwe. When people look at you, they must only see the body, but you, the real you, is hidden in the presence of God. Paul says Paul uthi in Colossians chapter 3, encwadini yamaKolose if wesithathu, you are risen with Christ, ubani vuswe kanye noYesu, seek the things from above. funani izinto zaphezulu. He said your life Uthi impilo yenu is hidden ifihliwe with naye Christ uKristu In God. kuNkulunkulu. Bhekani mina Look at me. inkinga The problem. Athi can I go deep? Ngajula kancane. Lezi nsuku ukuthi ngiyashumayela imessage ukulwa ishintshe. Inkinga These days God is diverting the message. into ezithi uzwele abantu abekuhlasela. The problem that you are always sensitive when the people are attacking You you. haven't died to self. Awukakafi oqobeni lwakho. Bukani mina, bukani mina. Ngibukeni. You haven't died to self. Awukafi. Yebazalwane, bathi nginitshele. Let me tell you, brethren, Uzobona amahlazo. you shall see shame. Let me prophesy. Ngithi ke ngiprofethe. Now is the year where God is going to expose every hidden agenda inside the church. Unyaka lo uThixo azawuvula noba azombula konke okufihlakele phakathi ebandleni. Because number 7 is the year of perfection. Ngoba inamba eku-7 inamba yokuphelela. When there is fullness of God in the church. Uma sokukhona ukugcwala kwaThixo ebandleni. When there is fullness, completeness, completion of the presence of God, the wizards, the liars, the adulterers, the crooks will be exposed. Uma sekukhona ukuphelela, ukugqibelela kukaThixo, amagqwirha, amaxoki, abakrexezi bazovela obala. I'm not preaching that message now. Angishumayeli lo myalezo manje. No. I'm not preaching it. Angisawushumayeli, ubekele eceleni lo myalezo. I'm closing the chapter now. Sengiyawuvala lo myalezo. I'm speaking Rhema. Sengikhuluma izwi elikhulumayo I manje. hear from God. Ngiyezwa kuNkulunkulu. God is saying, Uthi uNkulunkulu, my son, ndodana, tell my people xelela abantu bami that now is the time. ukuthi ixesha manje. I'm raising up. Ngivusa abantu, I'm grooming up ngilungisa abantu, prophets and prophetess. abantu abangabaprofeti nabaprofetikazi, Genuine and the real and the true prophets. abaprofeti, abantu The beqiniso. Spirit of God is saying, Moya kaThixo uthi, if you are a true prophet, uma ungumprofeti you will weqiniso, be always a weeping prophet. Uzoba umprofeti wesililo. You'll be like Prophet Jeremiah. Uzoba njengomprofeti He uJeremiah. was always weeping. Uzoba wayelokho elila. Because if you're a true prophet of God, Ngoba ube umprofeti kaThixo you oqiniso. hear the message fresh from the throne room of God. Uzowuzwa umbiko ngqo kwithrone kaThixo. And you bring it to the people. Uzowuzisa ngqo ebantwini. Always a prophet Ngaso sonke isikhathi uprofeti is hated by people. Uyazondwa abantu. Because he says things which are from God. He doesn't say things which are liked and favored by people. Usho konke okusuka kuThixo, hayi lokho okuthandwa nokujabulisa abantu. The Spirit of God Moya kaThixo is grieved ubuhlungu because false prophecy, ngoba false prophets ngoba abaprofeti bamanga are spreading like wildfires bagcwele noba banwena njengomlilo in the house of God. Phakathi ebandleni. They are prophesying, not prophesying. Baprofeta amanga, abaprofeti. Listen to me. Mlaleleni. Prophets Baprofeti are not loved by people abathandwa abantu because they bring the message ngoba baletha umbiko from God osuka ngqo kuThixo to correct, ukuze belungise, to give direction ukuze baqondise to the church or people of God. Ibandla nabantu bakaThixo. Listen to me. Laleleni. These prophets Laba baprofeti won't be supported by the church. Angeke baxhaswe ibandla. No. Imancane thulani, upside the keyboard. Don't even play the keyboard. These prophets, Laba baprofeti they'll be isolated. Bazohluthukwa abantu babe bodwa. Ngilaleleni manje ngisashumela ngiyaprofetha. Listen to me very careful. I'm no longer preaching, I'm prophesying. Ngoba the true prophets of God abanye manje bavalwa imilomo emabandleni. Ngoba abaprofeti beqiniso, they have been shut up in the church. Uma bene message kuthiwa bavaye kuma-leader kanti le message iqonde nama-leader angayidlulisa ama-leader ngoba izojaja bona. Because when they have a message from God, they will be told to go via the leaders, and yet the leaders, they will hold the message from the church. The spirit of Jezebel has crept in and it is destroying the true prophets of God. Umoya kaJezebhele usuye wanyenya wangena wazobhidliza nabaprofeti beqiniso bakaThixo. Ibandla kaNkulunkulu lilahlekile. The church of God has gone astray. Khona abantu abalazi iqiniso. There are people who know the truth, Kodwa basabi leadership. But they are only afraid of the leadership. Oh baba. The real prophets Abaprofeti beqiniso have been intimidated. Sebeye bosatshiswa noba boyikiswa. They are hearing the message. Bayawuzwa umyalezo. Sunday comes, Uma kufika isonto they've got a message, banawo umyalezo, but they can't declare it kodwa abakhoni ukuwukhipha because there are people, oh, mama umkhokheli, no baba, who are hindrances. Ngoba kukhona ama leaders azizivimbelo. People who are hindering the true message. Abantu abavimbela umbiko weqiniso. Every day you hear weak prophecies. Zonke lezi insuku uve iprofeti ezingathi shu. Nginani, nginani, nguNkulunkulu wenu. Whereas God is saying something more than that. But because abantu the true prophets bathula bazoletha inhliziyo kusuka abantu abangenamoya oyingcwele baqamba amanga bathi nginani noma uNkulunkulu engesenalo ibandla. The wrong prophets, they always stand up and say, "God says, I am with you, I'm with you." And the real prophets are intimidated. Ebandleni likaJesu manje. Right in the church of Jesus Christ There today. is a spirit of scribes, umoya wababhali. Kukhona umoya wababhali, the spirit of scribes. Kuyabhalwa manje makushunyayelwa, but there are no fruits. The preachers, when they preach, they only write Ilaleleni. notes, but he tells it. Ilaleleni. Bonke abaze baphethe amapeni kuwonke amabandla bayabhala makushunyayelwa, kodwa there are no fruits. Every Christian in every church, they always have pens in their possession when the word is preached, but ithela zikho. Size Moya Ingcwele. Help us, Holy Ghost. Usizwisi lawa mandla abafundi bathenjiswa silifuse silifulele ba Siswise Moya Ingcwele. Oh, help us, Holy Spirit. Sizwise lamandla. Let us feel this power. Sizwise le anointing. Make us taste this anointing. Sizwise lo mlilo. Make us taste this fire. Above all, sizwise ivoice yakho. Ngaphezu kwakho konke, make us to hear your voice. Bukani, bukani bazalwane, bukani, ithani ngimi hlani phansi. Listen, brethren, you just sit down. U1 Corinthians chapter 14. Incwadi yokuqala amaKorinte chapter 14. Ungawuvuli. Don't go there. Ngifuna nubone ukuthi uyaphila yini emasontweni. I just want to see if there is life in the church. Yabo namhlanje angishumayela intshumayelo nje, ngishumayela iprophecy. Today I'm not just preaching an ordinary sermon, but I'm prophesying. Uthi u26 verse. Ivesi kwa-26 says, Uma sihlangana. How is it then, brethren, if we come together? Uthi kunjani uma sihlangana? One has a psalm, Omnye unendumiso, one has a teaching, omunye unemfundiso, the other has tongues, omunye ukhuluma and ngeyilwimi, the other has a pre-interpretation. Omunye He unencaziselo. brings a prophecy. Uza nesiprofetho. How is then, brethren? Kunjani bazalwane? Every time Ngazo zonke when we izikhathi come together, uma sihlangana, where is the prophecy? Siphi isiprofetho? Ugcineni nesontweni lakho ukuthi kurakashaka ndalabaka, thus says the Lord, nginguJehova, buyane endleleni zenu ezimbi, ngifuna ukuhamba nani, ngiwumalusi wenu. Ugcineni nukuyizwa into enjalo. When last did you hear a word of prophecy right in your own church, when God is speaking right and direct to the church? Because senihamba ngeprogram. Because you are sticking to the program. Inqubo. Program, kodwa you don't involve the MC of the service. You the program, kodwa umphathi nqubo animfaki. MC, Mr. Holy Spirit. Umphathi nqubo uMoya Ingcwele uqobo. There are no prophecies. Akusekho iprofetho. Sekuyahlangana as a routine. They just meet as a matter of usuality. Kuvula inkonzo, kumukela amavisit, thatha umnikelo, kuyafakazwa, kungena izwi, kuhlukane kungazange ezakale ethi rikhamo ndilabakhamush kushakaka rakamos. They just meet as a routine. They know open the service, go right to the choirs, testimonies, the word of God. But there is no interference of the Spirit of God. Inkonzo ivula umzala, umalume athathe imemezelo, ugogo amukela abazalwane, umamncane asho hayi bonise khona. The family is the only people that are participating in the whole program of the church. Umuntu onomyalezo The person with the message, mhlambe mesukiswa uNkulunkulu maybe when God is bidding him to stand up, njengaloso sikade sukuma just like this woman that was standing up, bamneglect then they bayamnyatha. Ngoba akekho kwischeme sabo. Because she is not in their scheme. Bukani, bukani, bukani. Look, look, look. Ngicela ukukhuluma. Can I speak? Ningikhande ngamatshe. And just throw stones at me. Ngicela ukukhuluma ningikhande ngamatshe. I just want to speak and you can go ahead and stone me. Ngase ngikhulumeleni. I've never spoken this. Konakele kubapriest. The problem is with the priest. Abapriest kwakwamadoda. The priest used to be the man. Inkonzo ilahleke emadodeni. Ay, my God, the gist of the gospel has gotten lost right amongst the priests. Usathane waya kuEva. The devil went to Eve uAdam wathi angazi wesifazane. and Adam said, I don't know, it's the woman. He shifted the responsibility to the woman. Igunya waliqhinezela kwelesifazane. Whether niyathanda nithandi, abantu besifazane abazoniphatha ngoba konakala, bazoniphatha ngoba abapristi bayadlala. That's why, like it or not, the women shall take leadership because the priests, the men are busy playing. Oh God, why do you say these deep things, these deep things tonight? Solo Because khona nokumoya abantu ingcwele. abayingane abayizwa lento engiyikhulumayo. There are people that are still spiritual children. They don't understand what I'm saying. Namanje amadoda agoqa izandla, abantu besifazane they are taking initiative. Why? God is raising them up. God is raising them up. God is raising them. Ingaba abantu besifazane uNkulunkulu uyabenza ukuthi bathathe iqhaza. Kutheni bavuswe uThixo? Help me, Holy Spirit. Ncede Moya Ingcwele. Who are in majority today? Ngobani abakhulile namhlanje? Abesifazane. Who are in majority, not Oh, maturity. okay. Ngobani abaningi okanye abasisininzi namhlanje? Abesifazane. Priests, they were the ark carriers. Abapristi yayingabaphathi nabathwali bomphongolo. When a priest enters the holy of holies, Uma umpristi engena endaweni engcwele ngcwele, he used to have bells around his ankles wayedla ngokuba namakhonco lapha emaqatheni wakhe and a long rope, nengubo ende. Long rope string. Oh, nentambo ende okanye indophe. It reached the outer court. Iyofinyelela ngaphandle So kwethende. as long he enters the holy of holies, Ukuze ngazikhathi zonke engene endaweni engcwele they will ngcwele. hear the sound of bells. Ukuze bakuzwe ukukhonkoza kwensimbi. Then they say, he's still living. Bathi, he, siyabona ukuthi usaphila. Where are the sounds of bells from the priests? Uphi umsindo wensimbi ophuma kubapristi? I've never preached. I've never preached. This is coming from above. Last Sunday on the Easter, on the Passover, when I was taking the pulpit, I was talking with angels. It was my first time. Angels. I prophesied the whole church because these days God said, Son, be ready. I'm going to give you words of prophecies. I hear voices of angels talking to me. Even now, I hear the cry of angels. Kusukela ngesonto lokugcina kuma Easter ngaqala ngakhuluma nezingilosi, namanje ngikhuluma nazo. uNkulunkulu unentetha ntethwano nami. Yeah, God is grieved, Ngiyezwa uNkulunkulu ubuhlungu. broken hearted, broken hearted and disappointed Udabukile enhlizweni, udanile. by his children, Udaniswa abantwana bakhe, especially leaders. kakhulukazi abaholi. I hear words, judgment. Ngizwa amazwi ukwahlulelwa Upon Soweto, phezu kweSoweto, upon Gauteng. phezu kweGauteng. Please, Father, stop your judgment. Nkosi, ungagwebi. We have come with good news. Sifikile ngendaba ezilungile. I've come with the God of a second chance. Ngize noNkulunkulu we-chance yesibili. There are people who are real intercessors here. Kukhona abantu la abangababubuli noba abangabanxusi weqiniso. Who can twist the arm of God tonight. Inkosi yami, abangatshintsha ingalo kaThixo namhlanje. Like Moses. NjengoMose. When God wanted to destroy the Israelites, Uma uNkulunkulu waseyifuna ukubhubhisa ama-Israyeli, he said, allow me to destroy these people. I will make you a great nation. wathi ngivumele ngitshabalise laba bantu, mina ngikwenze wena ube isizwe esikhulu. But Moses, Kodwa uMose, the gap stander, Umuntu omesikhaleni. The great intercessor. Umnxuso omkhulu. He twisted. Wajija noba wephula. The Bible says Moses made God to repent. Hey my God. UMose wenza uNkulunkulu ukuthi aphenduke. Uthi uMoya oyiNgcwele khona abantu la. Holy Spirit says there are people here. Noma esekhipha i-judgment. Even if he is judging the people. Abangama esikhaleni bathandaze bayiguqule bayitwist ingalo yakhe. Who can Through intercession. Who can stand on the gap and pray and intercede ukuze aguqule ingalo yakhe ngomkhuleko. Izulaka likaJehova. I can hear the wrath of God. Uma lidlule leli tende. When this tent goes ningaphendukanga without repenting. Woe unto this place. Yeah, kule ndawo. But because of you chosen. Kodwa ngenxa yenu nina abakhethiwe. Abraham the great intercessor. uAbraham umnxuso omkhulu. He pleaded with God. Wancenga uThixo. If you find 50 people in Sodom and Gomorrah, will you destroy it? Uma ufumana abantu awu-50 eSodoma naseGomora uzoyitshabalalisa yini? He went down and down until he came to number 5. Wehla wehla waze fika kwinamba ewu-5. Because he wanted to rescue Lot. Ngoba wayefuna ukusindisa uLothe. Where are the intercessors? Bapha aba-intercessor abanxusi. Where are the prophets? Bapha abaprofeti. Moya Ingcwele. Moya Ingcwele, ngicela manje ukunikeza leli thuba. I'm giving you this opportunity, Holy Ghost. Ngipha amanzi. This is no longer water, it's the blood of Jesus. Bonke abantu abazofika la namhlanje. Simani ngilaleleni. Listen to me. Abantu abazofika la namhlanje. The people who will reach there tonight. Ngicela kuba abantu abangama-intercessor nabaprofeti abanalesiphiwo sokuprofetha nesoku-intercede. UMoya oyiNgcwele ufuna ukudila nabo namhlanje. I only need the people with the gift of intercession and prophecy. Sebevala umlomo. They have been shut up. Bayasaba. They are afraid. Bane message kaNkulunkulu. But they have a message of God. Ngicela nisukume. I want you to stand up real quick. Lalela. Listen. Ubizo noma kuthiwa ibandla lakhe lirecognize kodwa wena uyazi deep down ukuthi ubizelwe enkonzweni yokuthandaza yoku-intercessor. I-intercessor is someone who pray for other people, who forgets about his needs, but he prays on behalf of other people. Even if your church is neglecting you, uyazazi wena ukuthi ungumprofeti. Umprofeti umuntu omesikhaleni ongakhulekeli nje yena, kodwa ukhuleka ngenxa yebandla nangabanye abantu. Abanye abavangeli kodwa baphethe inkonzo yokuprofetha. Some are evangelists, but they also have a gift of Ngicela prophecy. ningilaleleni. Listen to me carefully. Umuntu omvangeli kulezi nsuku The people who are evangelists these days, abazuhamba bodwa, they will never go alone. bazophathiswa nenkonzo yesiprofetho. They will go with the spirit Ngicela of prophecy. abavangeli bame ngeenyawo. I request all the evangelists to stand to their feet. All the evangelists Ngicela stand to your feet. ngigijimelise ngaphambili. I just want you to run to the This is altar. your night tonight. Ubusuku bakho kusihlwa. Oshende bahasada koshada bohosaya kajo. Sandara bohoshaya bohoshakaza. Ngicela abantu abanikezwe inkonzo to establish churches. I need the people who have been called to ukuba baqala amabandla. Wherever they go, churches are mushrooming. Noma kuphi la beya khona amabandla ayahluma. Wherever they go, even they go into the areas which do not belong to them, but wherever they open their mouth, churches mushroom. Noma kuphi la beya khona kodwa kuqale kumsebenzi khona. You are called as an apostle. Ubizela uba umpostile. Just come to the front. Woza, woza ngaphambili now. Abantu abahambayo manje obhebi manje ngoba sikhuluma into ejulile manje. The people who are living are only spiritual babies because we are speaking the mysteries. Angishumela into eshayisa izandla namhlanje. I'm not speaking an exciting message. Le cassette ngicela uyithenge I namhlanje. want you to buy this cassette. Ngicela ukubona abapostoli namhlanje. Can I see the apostles tonight? Uthi uMoya oyiNgcwele. The Holy Spirit says Kunabantu la there are people right here ababanjwe umoya omngoma. who have the spirit of sangomas. Bahlezwa abantu abadala. They have that spirit of the Basinde dead. emahlombe abo. They have the spirit of death. They have that burden on their shoulders. Bazoba ngabaprofethi bakaJehova. They will be the prophets of God. Ngicela nibanjwe umoya mngoma niphakamisa izandla. If that is yours, lift up your hand. Wena uhlala umoya wabantu abadala. If you have the spirit of the dead, Uyiphupha ungaphansi kwamanzi. you always dream. You dream yourself under the Abantu water. bakini abangasekho. You even dream your ancestors, Nabantu asebafa. the people who are dead long Phakamisa time. isandla sakho lapha esitulini. Lift up your hand. Phakamisa isandla sakho. Lift up your hand. Stand on your foot. Ima ngeenyawo zakho. Stand on your feet. Ima ngeenyawo zakho. You will be the prophet. Uzoba umprofeti. But first, Kodwa kuqala you need the deliverance. ufuneka ukhululwe. You need the deliverance. Udinga ukhululo. Lift up your hands. Phakamisa isandla sakho. You who have come to the front, Nina elilanga phambili. lift up your hands. Phakamisani izandla. Amanzi. Give me the water. Give me the water. Give me the water. Khona umlilo namhlanje. There is a fire tonight. Nina niphakamisa isandla senu. Everyone whose hand is up, Wozani ngapha. I just want you to quickly run up front here Khona nizothola i-deliverance. so that you can receive your deliverance. Bashayela izandla. Give them a hand a clap. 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 Uthi uMoya Oyingcwele. The Holy Spirit says Khona abazalwane there are Christians abambulela izinto ngebandla bakulo. that have received the revelations about the churches they belong to. And some things that God wants them to warn their leaders. Ezinye zezinto ambulelwe zona ukuthi uyoxwayisa abaholi But fear has grabbed them. kodwa uvalo lukubambile. They fear even their leadership. Banovalo besaba abaholi. You are going to give an account. Uzophendula. If you are that person, Uma ungulowo muntu lift up your hands. phakamisa isandla You sakho. have been seeing visions. Kade unemibono. God has been showing things that are not going right in the church. uNkulunkulu ukubonisa into engahambi kahle But you ebandleni kept lakho. quiet. Kodwa uthulile. Blood of the church will be counted on you. Igazi lebandla lakho lizobizwa phezu Can you kwakho. stand on your feet and ask for God's forgiveness? Ungama ngeenyawo ucela ukuxolelwa kuThixo. Come to the front. Come. Uma nguwe ulapha emuva woza phambili. Sondelani nini la phambili. Come closer, you up front. Sengidedela umlilo. I'm releasing the fire. Nini la. Everyone at the back, Nkosi, say Lord, bring me back to my position. ngibuyisele endaweni yami. I've shifted from my position. Ngengigudlukile endaweni yami. Lift up your hand. Phakamisa isandla sakho. If you say, Lord, I've shifted from my position. Uma uthi Nkosi ngigudlukile endaweni yami, I'm no longer doing things you told me. angisazenzi into ongiyalele Before ngazo. I used to be serious. Phambilini ngangikade But now ngizimisele. I'm no longer serious as I was before. Kodwa manje angisashisi njengoba I've kwakunjalo. shifted. Sengigudlukile. Stand on your feet. Ima ngenyawo. Stand. Ngithi ima, Stand. ima, Stand. ima. If the spirit of the ruler Uba umoya womntu ophethe okanye rises womphathi against you, ukuvukela don't leave your position. ungagudluki noba ungayishiyi indawo Stay yakho. on your position. Hlala endaweni yakho.